Básicos atemporales. Una mariconera es práctica y sencilla de llevar. No olvides escoger una con correa ajustable. Las diademas nunca pasan de moda y te ayudan a darle a tus peinados un toque muy elegante y femenino. Un collar nunca te debe faltar. Este es hecho de chaquiras por manos indígenas. Un anillo delgado y sencillo en color dorado le dará a tus manos un toque muy casual y elegante. Unos aretes pequeños no te deben hacer falta. Lucen sobre todo con peinados recogidos. Una pulsera de madera te dará un toque natural. Una cartera negra siempre te hará ver elegante. Un bolso tipo mochila nunca te debe faltar, son prácticos y cómodos, y además te darán un look muy casual y divertido. Una flor de tela hará que tus peinados luzcan femeninos y frescos. Los lentes de sol para proteger nuestros ojos nunca nos deben faltar. Estos en forma de corazón te ayudarán a tener un look coqueto y casual. Si te gustó nuestro video, suscríbete y escríbenos en los comentarios cuáles son tus básicos atemporales favoritos.